Tancar en present d'indicatiu. Tanco, tanco, tanco. Jo tanco la porta. Tanques, tanques, tanques. Tu tanques la porta. Tanca, tanca, tanca. Ell tanca la porta. Tanca, tanca, tanca. Ella tanca la porta. Tanquem, tanquem, tanquem. Nosaltres tanquem la porta. Tanqueu, tanqueu, tanqueu. Vosaltres tanqueu la porta. Tanquen, tanquen, tanquen. Ells tanquen la porta. Tanquen, tanquen, tanquen. Elles tanquen la porta. Jo tanco, tu tanques, ell tanca, ella tanca, nosaltres tanquem, vosaltres tanqueu, ells tanquen, elles tanquen. Fins aviat!